Serimónia inaugurasaun ne'e realiza iha kinta loron 31 fulan ne'e iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, Dili. Aviaun Royal Bhutan Airlines Singapura tun iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro iha tuku 7 liu minutu 15 oras Timor-Leste. Hafoin to'o iha aeroportu, aviaun Royal Bhutan hetan bensaun husi Padre Nívio Lebre. Aviaun ho marka Airbus 319 KB 900 sei hala'o nia operasaun husi Singapura Dili, Dili Singapura, bele akumula pasajeiru 118. Liuhusi konferénsia imprensa, Ministru Transporte no Komunikasaun José Agostinho hateten, estatutu aviaun Royal Bhutan Airlines Singapura ne'e Timor-Leste aluga. Timor-Leste iha parte aviasaun sivíl nian hakat tan pasu ida ba oin, ya. Hodi normaliza hikas fali, reativa fali ita-nia rota transporte, movimentu transporte aéreu husi Singapura mai Timor-Leste. Maka durante ne'e iha no para tiha iha fulan hira liubá kotuk. I ohin ita normaliza fali, ya. Ho prezensa Drake Air, ne'ebé maka charter husi ita-nia kompañia, ya, Air Timor, ya, emprezáriu timoroan sira ne'ebé maka charter aviaun ida-ne'e hodi halo operasaun mai ita-nia rai Timor-Leste, nune'e bele fasilita ita-nia pasajeiru sira husi Timor-Leste ba estranjeiru no vice-versa husi estranjeiru mai fali ita-nia rai. Iha fatin hanesan, Prezidente Air Timor, Francisco Rego de Oliveira hateten, aviaun Royal Bhutan ne'e Air Timor aluga ho durasaun tempu tinan ida. Francisco esplika, Timor-Leste obrigadu tenke aluga aviaun bazeia ba kondisaun atuál Timor-Leste nian. Ita aluga, aviaun la'ós ita-nia, aviaun ne'e Royal Bhutan nian. Komu sira iha espasu naruk uitoan hela iha Singapura, sira husi sira-nia rai mai Singapura, espasu ne'e naruk uitoan. Entaun ami hetan, ami aluga. Sira bele mai to'o Timor, depois fila fali ba Singapura fila fali, depois sira bá kontinua sira-nia rai. I ami kontratu tinan ida, depois iha nia kontinuasaun de prolongamentu. Nia voo dala ida de'it 54 dólar. Oh, 54 mil dólares. Bá mai 54 mil dólares dala ida. Ne'e selu antes, dois dias antes. Depois sei iha depózitu an, hanesan buat ne'e naruk uitoan, hanesan tenke halimar uitoan ho osan. Marka prezensa iha serimónia inaugurasaun aviaun Royal Singapura ne'e, eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta, asesór husi Palásiu Prezidente Repúblika, inklui funsionáriu aeroportu. Eusébio de Oliveira, Jacinto Fuca, GMN.